Tsopano zasimikizika kuti chipani cha DPP, chipani cha UTM komanso chipani cha Aford chachita endorse ma demonstrations amene apanga organize a bungwe la CIDED ndi mtsogoleri wawo Slyvester Namiwa. Tibwerere mbuyo pang'ono, zipani zosusa boma monga DPP, UDF, Aford, UTM kungotchulapo zochepa zidachita organize ma demonstrations awo mawiki amene apitawo, koma ma demonstrations amenewa sadachite bwino kapena kuti sanayende. Panali zosamwisa zambirimbiri, ndipo zitachitika choncho anthu ambiri adayankhula zosiyanasiyana kumanena kuti munyengo ino ya democracy zikukhala bwanji kuti mwina zipani zosusa boma zizilesedwa ma demonstrations oterewa. Koma boma poyankhapo linanena kuti silinalese ma demonstrations, koma kuti amzinda kapena kuti ameya amzinda wa Lilongwe ndi amene adafotokozera kuti ma demonstrations asinthe tsiku, pakuti tsiku limeneli kuzakhale kopanda chitetezo, pakuti president azakhale mwina apolisi akwateteza a president. So ma demonstrations amenewa titha kunena kuti anachitika koma sadachitike monga mwina amene amalawi amayembekezera komanso zipani zimenezi zimayembekezera. So fast forward, a Slyvester Namiwa ndi bungwe lawo lotchedwa CIDED, iwowaso ndi bungwe limodzi limene limachitisa zinthu zosiyanasiyana. For example, ngati kumenyera ufulu amalawi, nde padakali pano iwowaso adapanga organize ma demonstrations amenewa, ndipo adawapanga kuti ma demonstrations amenewa achitika last week Thursday, koma atalembera kalata kumeneku kwa ameya amzinda wa Lilongwe komanso kwa chitetezo akumeneku adawauza kuti asinthe tsiku pakuti kukhale zochitika zosiyanasiyana. So ma demonstrations amene adakonzedwa kuti akhale Thursday zinapezeka kuti akambirana kuti awasinthe akhale lachisanu. So zinakanikanso lachisanulo, ndipo anasimikizirana ndi apalani kuti ma demonstrations amenewa achitike mawa kapena kuti pa 25 November 2024. Pamenepa ndi pamene anasiyanirana kuti ma demonstrations anuwo ngati mukufuna muzapange peaceful demonstrations muzawachite 25 limene lili mawa. So a Slyvester Namiwa ndi bungwe lawo lomenyera ufululi lotchedwa CIDED adagwirizana nalo ganizo limeneli kuti ma demonstrations achitika pa 25 limene lili mawa. So Slyvester Namiwa tsiku limene amati afuna zapange ma demonstrations limene linali lachinayi adachitisa msonkhano lachiwiri lake, that is mbuyo mwake, kuuza adindo amzipani zosiyanasiyana monga ngati achipani cha UDF, achipani cha DPP, achipani cha UTM kuti ma demonstrations amene ife tikupangisa tikufuna inu muzabwereko, chifukwa zomwe ife tikunena ndi zogwirizana ndi zomwenso inuyo muwakhala mukunena. So ngati mukufuna adi kumenyera ufulu pa ma demonstrations amenewa, mukuyenera kuti muzabwere muzamenyere nafe ufulu limodzi. So pakatipa takhala ndithu tikuona zipanizi zikulemba kuzera pa masamba awo anchezo apa Facebook kumanena kuti ife tachita endorse, tizapezeka nawo ku ma demonstrations amenewa, ifeso tizapezeka nawo. Koma izi zinaza kamba pokuti a Slyvester Namiwa amene ali abungwe limene la CIDED limene linachita organize ma demonstrations amenewa atawapempha azipani amenewa kuti asangokhala pamene iwo akumenyera ufulu awajoine abwere pamodzi. So padakali pano tikupasirani video nkutheka ena simunayionere video imene a Slyvester Namiwa ankapempha adindo amenewa amzipani zosiyanasiyana kuti kodi mesa mukufuna mpando wa president, kodi mesa mukufuna zinthu zisinthe, kodi mesa mukufuna chonchi muzabwere ku mademo. So ma demonstrations amenewa
timvesesane kuti koyambirira anali kuti achitika Thursday koma adawasintha, so amakamba zokuti mubwere ku mademo Thursday, of which nthawi imene anali asanapange agree ndi ameya a mzinda wa Lilongwe kuti atha kusintha. So ma demonstrations amenewa achitika ndithu Monday kapena kuti mawa, komano pa video imene tifuna tikuonesei inali yokuti inachitika iwo amaona ngati ma demonstrations iwo achitika Thursday. So ndi chimozimozi kuti ma demonstrations achitika mawa, ndipo amawapempha adindowa kuti asapezeke pa masiku la ma demonstrations iwo limene lili mawa. So padakali pano tikumveresani zimene adayankhula Slyvester Namiwa kuwapempha adindo a mzipani zonsezi. Kuti lero muganiza ngati zanu zili bwino, koma muganizire ana anu ndi ana awo. Dzikoli likupita kuchiwonongeko kukonena kuti sitizabwereranso kukhala muchimake. Ndimafuna ndafunire zabwino Akabambe amene asankhidwa kukhala president wa chipani cha UTM, koma tili ndi uthenga kunena kuti BN Malemu Saulos Close Chilima samayang'anira zinthu zopepera. Ndiye sitikuyembekezera kuti inunso mukhala chete, munavomera kuti mupitiza ntchito yamba imene Malemu Saulos Close Chilima adayamba. Ndipo ndinene pano mosapshatira mopanda mantha, akanakhala Malemu Chilima analipo chibwana ichi kulibe. Ndiye Akabambe mwatenga UTM lachinayi tikakumane pa community ground kuma demonstrations. Kaya ukakhala tiye gasi kakhala zikwanje umene ndiye usogolere. Zomafuna kuti asogolere zingokuyikani pa mpando ayi tatopa nazo. Uthenga wachiwiri kupita kwa Atupere Muluzi. Nimafuna mudziwe kuti 1992 Kamuzu ataziwa kuti zinthu zamuvuta. 1993 ankatumiza anthu kupita ku nyumba yanu kunaperi kumene amakhala bambo anu olemekeza Dr. Bakiri Muluzi. Adawapanga offer kuti akhale vice president, koma bambo anu ifa chokonda dziko adakana. Ndiye lero Atupere Muluzi anthu akudandaula mayendedwe anu sakuoneka bwino. Lachinayi mubwere. Dziko limene mukulifuna kuti muzalamuliro, kaya mufuna mukhale vice president, kaya mukhala president, dziko likuonongeka chifukwa kusowa kwa mafuta kukuononga chuma chonena kuti ngakhale bomalo misonkho sititolera. Ndiye Atupere Muluzi lachinayi tikakumane pa community kwakhala tiye gasi kakhala zikwanje umene ndiye ulidawo. Tikakumane kumeneko mutengere chisanzo cha bambo wanu Dr. Bakiri Muluzi, ndipo padakali pano pa mulandire malu anu kumene muliko. Munagwira ntchito yotamandika. Akanakhala Dr. Bakiri Muluzi ndozikonda malayi muno matipate mulibe, ponza anapanga offer kuti akhale vice president wa Kamuzupanda koma anakana, adapulumutsa mtundu wa Malawi. Choncho tikuyembekeza kuti inu Atupere Muluzi mukhalenso munthu olimba mtima muyime ndi Amalawi. Uthenga wina upite kwa akondani Nkhuma, muli ndi chipani chanu. Lachinayi tikakumane pa community. Mukufuna usogoleri dziko likuonongeka. Uthenga wachiwiri kupita ku Page House, Professor Arthur Peter Mutharika. Mukufuna usogoleri lachinayi tikakumane pa community, dziko likuonongeka. Apapa wina aliyense mwina nsana bwere wina aliyense ndinayiwala olemekezeka Enoch Chihana comrade simati panga let down. Kuchikangawa kuja aliyense kulibe ili mulali msogoleri woyambira wandale kupita umene ujako ndi olemekezeka comrade Timothy Ntambo maluwano. Ndinene pano kuti we are not in the business of flattering people. If aside dimango yankhulapo ndiye alisha chimondo banda kumene muliko anthu amakuyamikirani, ndiye anthu amakuyamikirani acha kugonda mmafuta nzamanyazi kuti muziyenda muzipangisa misonkhano kumane kuti zinthu zikuyenda pamene mafuta atilibe. So inu yonso alisha chimondo banda lachinayi mubwere kuma demonstration fa mafuta awa sakuzowa utundu wa MCP mmalo moti mukulezi muyambe kutenga matankala makiyo amene ali pa ate makiyo wakatha zionesero kulibe. Chinthu chachiwiri njonena kuti ino ndi democracy, ndiye pa mtima paliponse pa democracy ndi chisankho chabwino chimene chimapasa anthu kufuna kwawo kuti kulemekezeke. Ife anthu panopa muyimira Malawi wonse tikunena kuti mathematic sitikuifuna. Ndiye uko kunali kuyankhula kwa Slyvester Namiwa amene ali mkulu wa bungwe limeneli la SEDED, amene ali omenyera ufulu mziko muno. Akaona kuti zina zake sizikuyenda bwino, iwo ndi bungwe lawo amabwera poyera ndikunena zonse zimene iwo wakuona kuti zinthu sizikuyenda bwino, ndipo amafuna njira ina imene boma lingathe kuthandiza kuti zinthuzo ziyambe kuyendanso bwino. So adafotokoza za madando amenewa mwina kwa anthu amene sakuziwa ma demonstrations awawa ndi okhuza SEDED makamaka kuzera mwa mtsogoleri wawo Slyvester Namiwa. Akufuna apange demand kuchosa kwa atsogoleri oyendesa za mphamvu
komanso za mafuta, komanso mene NLB ndi amene amayendesera zinthu zawo pamene anthu amachita kalembera wazisankho. So Slyvester Namiwa mukufotokoza kwawo mu video imene tinayikayo mutha kuona kuti amakamba za kusowa kwa mafuta fuel. So akunena kuti amene amayang'anira za unduna umene kapena kuti ku sector imeneyi akuyenera achoke chifukwa kuti alephera ndi kwa nthawi yayitali amalawi akhala akusowa fuel padakali pano, and akumapereka hope yokuti sikugwira. So Slyvester Namiwa ndi bungwe lawo akuti ndetiye tikuchosenitu chifukwa simukutithandiza. Ndi ma demonstrations amenewa alunjika pa nkhani zake zimenezi, ndipo adaliso kabambe padakali pano, komanso chipani cha DPP afotokoza kuti awajoyina anthu amenewa. So apa tione kuti adaliso kabambe alemba zokuti chani zokhuza kujoyina ma demonstrations amene akhaleko mawa lino. Pa page pa adaliso kabambe alemba kuti, I want to remind each of you about the power we hold in our hands. Monday, we will rise together in peaceful demonstrations, exercising our constitutional right to demand accountability and leadership from those who have turned away from their duties. Our nation is in leadership crisis. Daily, we witness the decline that stems from absent leadership. It is time for us to unite and send clear message. Our voices matter, and we will not remain silent. I argue each and every one of you to join us as we gather to advocate for the interests of our Malawians, responsible governance, and inspire our leaders to prioritize the needs of the people. Let us show them that we are not just bystanders. We are active participants in shaping our future. Your presence matters. Let's come out in numbers and make our voice heard. See you there. Ine ndili komweko. TN. So zimenezi ndi zimene walemba mtsogoleri wa chipani cha UTM adaliso kabambe akuti iwowa azakhala komweku. Mwachidule titaonena kuti amva pempho la Slyvester Namiwa amene akupanga organize ma demonstrations amenewa. So iwonso kufuna kupanga support initiative imeneyi kapena kuti crisis imeneyi akuti akabambe president wa chipani cha UTM azakhala ali kuma demonstrations mawa lino. So izo ndi zimene adayankhula kabambe. Tionenso kuti achipani cha DPP ayankhulapo zokuti chani zokhuza ma demonstrations nawo kodi anamva kupemphedwa. Apaso tikaonesesa chipani cha DPP kuzera pa Facebook page yawo inalemba kuti Democratic Progressive Party endorses seated protest. So uko ndikuvomera ndithu komveka bwino kuti akuchita support ma demonstrations amawa, ndipo icho ndi chikalata chawo chimene achipani cha DPP kuzera kwa public relations officer wawo wa Shadrack Namalomba analemba. So zimenezi ndithu ndi zimene zikuchitika mawa lino. So kwa anthu amene mwina amaona ngati ma demonstrations mawa sachitika kapena mwina ndi seated okha amene akhale akuchita ma demonstrations amenewa, nkhani ndi imeneyo kuti ngakhale so DPP chipani chimenechi chikuchita support chiganizo cha seated kuti chichite ma demonstrations okhuza ndi kusakondwa kwa mmene dziko likuyendera kuzera ma sector ena amene akuvuta ndithu, mwa example ngati kusowa kwa mafuta.